And action. Bhuel, nuair a bhí muid ag pleanáil don scannán úr a dhéanamh, bhí muid ag goil a dhul go dtí na háiteachaí go raibh láithreachaí ann a d'oibreodh don tréimhse ama. Agus tháinig muid ar láithreachaí iontach i Sligeach ach go háirid, bhí príosún iontach ansin agus na cúirteanna iontach ansin. Ach ansin tharla Covid. So bhí orainn an prep a stopadh ag an bpointe sin agus thosaigh muid arís le deireanaí agus tá muid anois ag críochnú théis dúinn 12 lá a dhéanamh. Mar gheall ar Covid caithfidh muid gearradh siar ar taisteal, caithfidh muid gearradh siar ar teagmháil idir daoine agus seiteanna a thóigeáil agus bhí an t-am ag teastáil uainn mar gheall go bhfuil leathghradán agus Covid time anois atá mar am breise. So ar na cúiseanna sin uilig, shocraigh muid tíocht ar ais ar an Spidéal, an scannán úr uilig a dhéanamh thimpeall ar an Spidéal den chuid is mó, agus níos mó smacht a bheith againn ar ghluaiseacht agus teagmháil idir daoine. Seo Studio B, mar a thuganns muide air. So na rudaí beaga uilig, na heilimintí beaga, tá muid in ann iad a scannánú anseo, agus nuair atá muid anseo, tá muid in ann a bheith réiteach sna foirgintí eile. Ach an rud atá fíorthábhachtach ná go bhfuil muid in ann a bheith Ag scannánú, ag glanadh, ag bogadh ar aghaidh, ag scannánú, ag glanadh, ag bogadh ar aghaidh agus idir A, B agus C tá muid in ann é sin a dhéanamh mar chóras. Lá iontach anseo san oifig, coinneáil súil ar chuile shórt, Clodagh Mairéad agus Margot an deartháir. Bhí an criú lárnach ón tús. Is tá siad an-mhaith ar aon chuma, ní fheicfeá criú chomh maith in aon áit. The team here are great, but of course, it's just that initial thing, I think, as Irish people, we're quite tactile, right? So, and familiar immediately. So it's like, oh, you have to resist that urge and keep back. Nostalgia. It's a thing of the past, what? Mar oifigeach Covid, tá polasaí curtha i bhfeidhm ann. Ar maidin, faigheann gach ball den chriú agus cast, faigheann siad mála mar seo, tá masks, sanitizer, gloves. Tá siad isteach ar maidin agus gabhann siad suas an aghaidh, rud seo chun an teocht le seiceáil. So gabhann siad suas díreach níos faide rud agus bíonn sé glas nach so alright. Na fadhbanna is mó atá ann ná na áiteanna atá risk ard acu mar feisteas, smidiú agus taisteal. Rosg, rinne siad job iontach de d'achan rud a bhainistiú. Bhí muid uilig ag mothú go sábháilte i gcónaí. Agus sin ráite, bhí an chraic chéanna againn anseo ar set agus a bhíodh agus gur obair sé uilig amach go maith. Cut.